Дьокуускайга иһэр уу хаачыстыбата мөлтүөн сөп. Бу туһунан Роспотребнадзор управлениета иһитиннэрэр. Киин куорат аннынан муус чарааһын водозабортан кытылга эбии турбаны таһаардылар. Билиҥҥи кэмҥэ ультрафиолетынан ыраастыыр тэриллэри тохтоттулар. Онон уу кэлэр кэмигэр Роспотребнадзор иһэр уу хаачыстыбатын кэтиир лабораторнай чинчийэр үлэни күннэтэ ыытыаҕа. Бүлүүтээҕи ГЭС-тэн ууну ыытыы түмүгэр үгүс улууска уу кэлиитэ бэлиэтэнэр. Миирнэй Сүддьүкээригэр, Сунтаар Кириэстээҕэр, Ньурба, Бүлүү куораттарыгар Үөһээ Бүлүүгэ итиэннэ Хатырык хомоҕо уу хаачыстыбатын хонтуруоллуур боруобаны хас нэдиэлэ ахсын ылыахтара. Урутаан сайдыы иккис уочаратыгар Саха сирэ Мэҥэ Хаҥалас улууһугар 54 тыһыынча сибиинньэни иитэр комплексы туттарарга уонна Дьокуускай эркинигэр оҕуруот аһын үүннэрэр баараҕай теплица хаһаайыстыбатын тэрийэргэ этиилээҕин, бу бырайыактары олоххо киллэрэргэ Приморье кыраайыттан МИК инвестиционнай компания бэлэмин иһитиннэрбитин бүгүн республика экономика министрэ Валерий Максимов суруналыыстары кытары көрсүһүүгэ эттэ. Маны сэргэ газохимия соботун тутууга инвестиция өттүгэр боппуруос үүнэр ый бүтэһигэр быһаарыллыаҕа диэтэ. Республика 2013 сылтан диспансеризация ыытыллар. Билиҥҥи туругунан 15 тыһыынча киһи доруобуйатын туругун бэрэбиэркэлэттэ. Маныаха 4 тыһыынча кэриҥэ киһини эмчиттэр салгыы көрдөнөллөрүгэр сүбэлээтилэр. Быйыл Дьокуускайдааҕы бастакы нүөмэрдээх поликлиника быраастара 10 тыһыынча кэриҥэ киһини көрүөхтээхтэр. Итинтэн бүгүҥҥү күҥҥэ икки аҥаар тыһыынчата диспансеризацияны ааста. Варвара Константинова бүгүн бастакы түһүмэххэ доруобуйатын туругун бэрэбиэркэлэтэ сылдьар. Давлением 160 буолбут. Холобура, мин билбэххэ сылдьар буоллаам дии онно оны билигин халгы көрдөрүөм. Диспансеризация 21 сааскыттан ыытыллар студент, үлэһит эбэтэр бочуоттаах сынньалаҥҥа да олорор кырдьаҕас босхо көрдөрүнэр бырааптаах. Онтон доруобуйаны бэрэбиэркэлэтии икки түһүмэхтээх. Диспансеризация бастакы түһүмэҕин ааһарыгар көрдөрүнээччи биэс аналиһы туттарар. Маны тэҥэ УЗИ, ЭКГ уонна маммография аппаратыгар түһүөхтээх. Итиэннэ киниэхэ анкета толоруллар. Өскөтүн урут бастакы түһүмэххэ нэһилиэнньэ үс сүрүн специалистка терапевка, неврологка уонна стоматологка көрдөрөр буоллаҕына, билигин терапевт быраас эрэ кабинетыгар сылдьар. Салгыы доруобуйатын туруга хайдаҕыттан иккис түһүмэххэ харах лор быраастарыгар сүбэлэттэриэн эбэтэр эбии анализтары туттарыан сөп. Холестерин үрдүк буолана, холестериновай фракция туттара, саахар үрдүк буолана, саахарга нагрузкаҕа биэрэбит, эндокринологка ыытабыт уонна анкета быһыытынан наследстволаах туох эрэ сканерлардаах буоллаах хирурга барар. Кэтээн көрүү түмүгүнэн урут биллибэккэ сылдьыбыт араас ыарыыны быһаараллар. Ордук сүрэх ыарыыта тарҕаммыт. Ааспыт сылга диспансеризация кэмигэр 10 тыһыынча киһи сүрэҕэ мөлтөҕө биллэн, салгыы эмтэнэллэригэр сүбэлээбиттэр. Маны тэҥэ эти-сиини уоран кэбирэтэр искэн ыарыы эмиэ көстөр. Былырыын 87 киһини буллахпытына, туга 39 киһитэ первой второй стадия. Ол аата бу 39 киһи билигин сөптөөх эмтэниини ааһан бу ыарыыны эмтэнэр туруктаахтар диэххэ наадалаах. Сыл аайы диспансеризацияны ыытыыга 100 мөлүйүөн кэриҥэ үп-харчы тыырыллар. Ити эрээри нэһилиэнньэ соччо-бачча босхо көрдөрүнэргэ тиэтэйбэт. Онно үлэ кэмигэр сорох тэрилтэ үлэһиттэрин көҥүлээбэккэ туорайдаһара биир тутаах төрүөт диир оруннаах. Маныаха билигин Государственнай Дума депутаттара Үлэ кодексыгар көннөрүүлэри бэлэмнээн диспансеризацияны барыы үлэ күнүн курдук ааҕыллан төлөнөрүн туруорсаллар. Бу иннинээҕи кэмнэргэ холобура туох төлөбүрэ суох күнү ылаллар этэ. Вот эти барабыт диэтэхтэринэ билигин буллаҕына бу үлэһит киһи төлүүр гына хокуоҥҥа киирэн эрэр. Ононтон ити сами сөптөөх дии саныыбыт. Биллэрин курдук диспансеризация 2013 сылтан ыытыллар. Саамай сүрүнэ ыарыы сэтэрийэ улаата, эти-сиини айгырата илигинэ тутатына эмтээһин диэн буолар. Онтон эрдэттэн сэрэммит хаһан баҕарар ордуга өйдөнөр. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бу ааспыт нэдиэлэҕэ республика бырабыыталыстыбатын бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Алексей Дьячковскай улуустары кытта видеоконференция кэмигэр чааһынай уһуйааҥҥа сылдьар хас биирдии оҕоҕо ый аайы 10 тыһыынча сэттэмээх алтан солкуобай көрүллүөҕэ диэн эппитэ. Бу олоххо хаһан киириэҕэй, кырачааннар оҕо саадынан хааччыйыы хайдах бара турарый сиһилии Ньургуйаана Егорова кэпсиир. Дойду президенэ Владимир Путин этиитинэн 2015 сылга уһуйааҥҥа уочарат суох буолуохтаах. Маныаха республикаҕа улахан программа ылыллан, детсадтар тутуллуохтара, баар уһуйааннары кэҥэтии үлэтэ ыытыллыа, маны сэргэ чааһынай уһуйааннары өйөөн, оҕолорго үөрэх өттүнэн өҥө оҥоһуллуоҕа. 14 сылтан аҕалаан ити учитывая Международный банк реконструкции и развития диэн бан иһинэн нөҥүө кредит ыламмыт 110 тахха мөлүйүөннээх доллардаах кредит ыламмыт. Элбэх десанты тутуохтаах этибит. Ол бириэмэтигэр холобура ити 4 миллиардга чугаһыыр хуммате хоккуойунан ахтахха, билиҥҥи холобура ыһыынан аллаххына ити 6 миллиардтан тахха хоккуой буолар. Холобур, субу күн куорат үрдүнэн үс сааһыттан сэттэтигэр дылы 9905 биир оҕо уочаракка турара биллэр. Куорат таһыгар уонна Катынка уулуссаҕа уопсайа 480 миэстэлээх икки саҥа уһуйаан киириэхтээх. Үс сылтан бэттэх сорох детсадтарга эбии этээс тутуута ыытыллар, онон миэстэ тахсан биэриэхтээх. Партнерство 500 оҕону хабыахтаахпыт. Онтон чааһынай детскай садтарга 1300 оҕону хабыахтаахпыт. 4000 оҕону биһи комплектование киллэриэхтээх. Холобур, ити биһиэхэ үөһэттэн поддержка баар буола, субсидия буолла биһи 100% хабаммыт оҕолорбутун быйыл ахсынньы 31 күнүгэр барылара путевка биэриэхтээхпит. Бүгүн Дьокуускайга аҕыс лицензиялаах уһуйаан үлэлиир. Хонтуруола суох тоҕус тахса тэрилтэ бар. Бастакынан лицензияны туппут Тик-Так уһуйааҥҥа үстэртэн үөһэ бөлөххө 12 кырачаан сылдьар. Төлөбүр 15 тыһыынча. Бу кыһалҕаттан чааһынай уһуйааҥҥа барар төрөппүт хармааныгар охсуулаах буолуон сөп. Маныаха государство өттүттэн көмө киирдэҕинэ бу сумма лаппа аччыаҕа. Билигин ити көмө киирдэҕинэ, конечно, биһиги күн бүгүн холобура төрөппүттэр төлүүллэр 15-16 тыһыынчаны, онтон ити сумманы көҕөртөн кэбистэххэ тахсар. Холобура 5 тыһыынчаҕа, 6 тыһыынчаҕа төрөппүттэр сөбүлэһэр буоллахтарына бараллар. Республика үрдүнэн Сахам сирэ үтүө дьыала программатынан кэнники сылларга сүүстэн тахса уһуйаан киирдэ. Бу сотору маны барытын учуоттуур дорожная карта бигэргэниэ. Государство-частное партнерство диэн ааттаммыт эмиэ улахан программа ылынаммыт 4 миллиардтан тахалаах уумаҕа эмиэ детсадтар тутуулара барыаҕа дьиэлэри. Онно холобура сорох баһылыктар этэллэр бу чааһынайдары өйөөн бардаххытына төрүт туппаккыт буолуо диэн ол сыыһа өйдөбүл. Чааһынай уһуйааҥҥа сылдьар оҕоҕо государствоттан төлөбүр уурааҕа бэлэмнэнэн бу сыл бүтүөр дылы бэрээдэк быһыытынан барыаҕа. Нюргана Егорова, Иван Семенов, Василий Соловьев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгэр Сэбиэскэй кэминээҕи коммунистическай субботниктары санатан Ленин төрөөбүт күнүгэр маассабай субботнигы ыыттылар. Тэрилтэлэр күргүөмүнэн тахсан барыта 320 киһи кытынна. Суотту нэһилиэгин дьоно-сэргэтэ кыһыл былаахтарын күөрэччи туппутунан субуотунньукка тахсыбыттара урукку кэми санатта. Үлэ бырааһынньыгын үөрүүлээх аһыллыыта бүтээтин кытта эрбии сүгэ тыаһа өрө күүрэ түстэ. Маннык элбэх киһи бүгүн мустуо диэн санаабатаҕым. Ноо гынан баран, бүгүн биһиги дьоммут сүргэлэрэ көтөҕүллэн, дөссө даҕаны дьиэҕэ олорор дьоннор сүгэлэрин туппутунан бары ыһыссан кэлэ туралларыттан бу биһиги халайааччылар, тэрийээччилэр манна үрдээн диэн астынан турабыт. Суоттутааҕы техникум устудьуоннара уонна оскуола оҕолоро улахан дьону кытта тэҥҥэ тиритэ-хорута үлэлээн үөрдүлэр-көттүлэр, дуоһуйдулар. Костер, костерга буспут минньигэс буолар. Ону бэккэ оҕолор бэйэбит билэбит. Улахан дьоннор кытта тэҥҥэ үлэлээн хайаан бэйэбит эми улахан дьоннор курдук тэҥнээх курдук сананабын. Маннык массовай субуотунньугу нэһилиэккэ ыытар буолбуттара ахсыс сыла. Быйылгы субуотунньугу Кыайыы 70 сылыгар анаатылар. Барыта 105 куб маһы баара-суоҕа икки аҥаар чаас иһигэр эрбэтэн, хайытан, нэһилиэккэ баар 19 тыыл бэтэрээнигэр биир сэрии огдооботугар тарҕаттылар. Мас аҕалбыттара, конечно, улахан көмө бу. Маспыт наһаа ыарахан билигин. Онон бэйэтэ кыаммат киһиэхэ алдьахха ыарахан. Хаччыта даҕаны биирдии массыынатын 12-лии тыһыынча аҕалаллар. Ону элбэтиэххэ наада, ону хайыттарыахха наада, ону туруортарыахха наада. Норуот күүһэ көмүөл күүһэ диэн мээнэҕэ этиллибэт. Чахчы даҕаны бу курдук күргүөмнээхтик тахсан, күүстээх үлэни ырыа-тойук, оонньуу-күлүү аргыстаах бырааһынньыкка кубулутан, атыттарга холобур буолар үтүө дьыаланы оҥордулар. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан. Үйэлэргэ умуллубат уот төлөнө Дьокуускай куорат Кыайыы болуоссатыгар умайыыга уоту Москва куораттан кэлэр ыйга аҕалыахтара манна анаан туһунан делегация үлэ ыытар. Оттон миэстэтигэр уот умайыахтаах мемориалы тутуу хаамытын туһунан Алексей Семенов. Төрдүн сыл устата тохтообокко сураҕа суох сүппүт саллааттар пааматынньыктарын анныгар умайа турар уот кыыма үүнэр ый саҕаланыытыгар Саха сиригэр кэлиэҕэ. Ол иннинэ Дьокуускай куоракка Кыайыы болуоссатыгар үйэлэргэ умайыахтаах уот турар сирин оҥорон бэлэмнээтилэр. Сегодня непосредственно был осуществлен пробный запуск этого вечного огня. Мраморная плита үрдүгэр оҥоһуллубут сулус анныгар анал тыалга ууга хаарга умуллубат газ хочолун сакаастаан аҕалан уктулар. Үйэлэргэ умайыахтаах уот уматыга биллэн турар күөх төлөн. Газ ситимин тардыытын туруорааһынын ороскуотун барытын Сахатранснефтегаз компанията уйунна. Биһиги бу куораты кытта тэҥҥэ үлэлээтибит бу объекка. Бу этиэххэ наада биһиги бу горелканы биир неделя эрдэ туттардыбыт плановый срогуттан. Онтон бу бүгүн биһи кэлэн бары совместно комиссионно бирбиэккэлээн үлэлиирин бэлиэтээн бэлиэтээтибит бүгүн. Техническэй өртүн таарыйдахха, төлөн уот ситимэ бу Кыайыы болуоссатын кэтэҕинэн кэлэн, мемориал аннынан баран нөҥүө тахсар. Онтон бары билэрбит курдук дойду үрдүнэн энергияны уоту харыстыыр политика ыытылларынан күннэри, түүннэри, сайыннары, кыһыннары үлэлиэхтээх умайар уот төһө уматыгы сиирин хонтуруоллуур счетчига эмиэ турда. Эти анныгар специальное оборудование бар, газовый горелка диэн, биир ветрозащищенный, уонна влагозащищенный диэн, умуллубат, умуллубатын курдук. А так оттон инне, ити бу сулус анныгар саһан турар. Онно специальные мероприятиялардаах салгын бэриллэр, умайарыгар оннотон үлэлии туруоҕа. Мемориаллары тутуу саҥардыы Хүрбаҕас региоҥҥа ыытылла турар. Ол иһигэр Саха сирэ эмиэ киирсэр. Онтон уоту тарҕатыыны ыам ыйын алта күнүгэр Александровскай саадка ыытыахтара. Манна 4 субъект баһылыга кыттыахтаах, онтон үйэлэргэ хаалар уот кыымын анал капсулаҕа харайан аҕалыахтара. Алексей Семенов, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Роман Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэл училищетыгар Улан-Удэҕэ көҥүл тустууга эдэрдэргэ Россияҕа бастыырын иһин күрэхтэһии түмүктэрин таһаардылар, миэстэлэһэн кэлбит бөҕөстөрү тренердэри кытта көрсүһүү наҕараадалааһын буолла. Санатан этэр буоллахха, 60 киилэ Николай Хлопков, 66-га Герман Устинов иккис уонна 66 киилэ Иван Ефремов боруонса мэтээли ситиспиттэрэ. Түөрт уол Россия сүүмэрдэммит хамаандатыгар киирдэ. Николай Хлопков уонна Герман Устинов Турцияҕа, Европаҕа кыттар чиэстэннилэр. Ол иннинэ Анталияҕа турнирга кыттыахтара. Бүгүҥҥү сонуммут итинник салгыы бириэмэ Александр Лысак ыытар этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.